Guys, the fear of Very Dark Man na the beginning of wisdom and get sense to some people. Very Dark Man just come do updates. E no reach 20 minutes, about 20 minutes ago, I no post am. E dey im platform about somebody carry matter go meet Very Dark Man. Say im give Ashmushy 1 million naira to do advert for am. The guy apparently is a trader in Alaba market. So he want make she do promote im business. Ashmushy collect 1 million naira, you know, to do the business. After some time, the guy no hear from Ashmushy. When the guy come call Ashmushy, na be na Ash wetin she call her name. She come talk say, ah, she no know say na Alaba International. Say Alaba too far for her. That place too one thing, one thing. Say make the guy make am 3 million naira. Na the guy tell am say, hello. Yeah, I come say, okay, in short, I no wan do again. Return my money. Now she talk go up, talk come down. She say e go take am 3 to 6 weeks. Say na return policy be that. It will take her 3 to 6 weeks to return that money. The guy say okay. So after 6 weeks, the guy wait, he no see money. Na the guy call her. Na she say, you no fit leave that money for me. Say she be fine girl. You know, begin dey show herself, say wetin she dey carry, one thing, one thing. Say make the guy leave money for am. Na the guy tell am say, hello, na business me and you dey. E no dey for kpekus matter. Guy come carry matter, come give Very Dark Man. Very Dark Man just post am. E no even reach 20 minutes for im platform. Just come drag am say, Ashmushy, like this, like this, na true. I wan hear from you. You no keep, you no play any voice note or anything. Before you know, Ashmushy don transfer the 1 million naira to Very Dark Man. Before Very Dark Man do, she don transfer back the 1 million naira back to Very Dark Man. Make una no vex, I dey outside, I go dey hear small small noise. Na bird and car. Omo, na Very Dark Man come out, come do updates again. So wetin make me dey do this video? Those of una, I dey talk say person no dey complete finish. Those of una wey dey say Very Dark Man na this, Very Dark Man na that, dey chase clout, he's a poor boy, im papa na poor man, make e go make money for himself. Make una come out now, come talk this one now, because if to say na this matter, this girl wan carry am go police station. Una know the protocols now, and that 1 million naira, this guy for no see the complete 1 million naira collect. Police go don collect this, admin this, bailing that, document this, writing this, time wasting this, arrest this. E no go collect that 1 million naira the way wey Very Dark Man use just come talk the matter for social media. 1 million naira, bam! Now una dey see for screen so. See, we know say Very Dark Man, I dey always talk am. Very Dark Man, e get, you know, some things wey e dey do wey no dey right, which is normal for everybody. It depends on individual. If we see person wey dey do well, make we tap am for back, say, my brother, my sister, you dey do well. Then if you see the one wey be say no dey do well, or the one wey Yoruba go say, "Ó kù díẹ̀ káàtó," make we still let am know. Na small small. So those of una wey dey say Very Dark Man, e dey do this, e dey do this one, e too na two face. Abeg, make una come out, come talk, put for this one, because we know say if to say Very Dark Man no chook mouth for this matter, and this guy no carry this matter go police station, this girl no go drop this money for Very Dark Man. So guys, make we dey get sense, make we dey know say nobody dey perfect for life, and anywhere wey we see say person dey go astray, we dey advise am and we dey talk till the day wey e go hear. As long as wetin the person dey do, the good wey the person dey do pass the negative part of the person, abeg, make we dey give the person a tap on the shoulder and say you do well. So guys, help me share this video, leave your comment, don't forget to follow this page. I go see una for the next video. Very Dark Man, he's doing well. Where he no dey do well, let's call his attention to it. Don't play, guys. I'll see you now for the next update. Thanks for watching. Bye bye.